Nyob rau hauv Ecclesiastes tshooj 3 nqe 1 hais li no: Everything there is a season and a time for every matter under heaven. Muaj caij nyoog rau txhua yam thiab muaj sij hawm rau txhua tes hauj lwm hauv lub ntiaj teb no. Tom qab tsov rog ntiaj teb zaum ob nruab nrab ntawm xyoo 1946 mus rau 1964, mas muaj ib co me nyuam yug coob coob rau thaum ntawd lawv hais tias vim cov tub rog mus ua rog rau txawv teb chaws lawv rov qab los tsev, ces los yuav poj yuav sev, ces yug ib co me nyuam coob coob phai na 18 lub xyoo ntawd mas yug tau 76 lab tus neeg Amelikas. Ces cov no mas lawv muaj npe hu ua baby boomers. Cov no mas raws li xyoo no kiag xwb lawv hnub nyoog thwm 61 xyoo mus rau 79 xyoo. Txij thaum ntawd los ces cov no coob leej ntau tus yeej tuag lawm. Tiam sis ho muaj ib co uas yug within 1946 rau 64 ntawd tuaj ua naturalized citizen thiab. Ces yog no tam sim no kiag tseem muaj kwv lam li 69 lab tus neeg Amelikas uas consider hais tias baby boomers. Tab sis cov no ces every day luag hais txhua hnub muaj txog 10,000 of them retire, 10,000 tus retire txhua txhua hnub. Tab sis ntaub ntawv tshawb fawb pom hais tias yog koj retire thaum 65 xyoo mas koj tseem muaj 76% chance uas koj yuav nyob 10 xyoo rau tom ntej. Koj muaj 38% chance uas koj yuav nyob 20 xyoo tom ntej. Koj muaj 5% chance uas koj tseem yuav nyob 30 xyoo tom ntej. Yog li ntawd ces zoo li 5% ntawm cov retiree yeej tseem nyob one third of their life. Peb txawm retire los yeej tsis paub tias yus ho yuav ncaim sai. Vajtswv yog tus tuav peb txoj sia ces peb tsis paub. Yog no peb ua Vajtswv tsaug peb tseem ciaj sia nyob hnub no. Tab sis yog yus retire li no no, yus yuav ua dab tsi lossis yus yuav go through yus lub life li cas thaum retire lawm? Mas kuv coj peb saib plaub theem. Raws li tshawb fawb mas luag pom tias muaj plaub phases uas peb yuav go through thaum peb retire. Phase thib ib mas yog enjoy the vacation. Nyob rau Genesis tshooj 1 nqe 28 hais no, God blessed them and said to them, Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds in the sky and every living creature that move on the ground. Mas Vajtswv tsim tau lub ntiaj teb no mas yog Vajtswv tsim rau neeg, Vajtswv tsim rau Adam thiab Eva nkawd, ces peb yog nkawd cov xeeb leej xeeb ntxwv ces lub ntiaj teb no yog peb lub. Scientist tau hais tias lawv ua tau cov koob xoo uas tsom mus rau saum nruab ntug, mas lub ntuj ntawm no loj li loj, dav li dav, tsis muaj limit, tsis muaj qhov xaus li. Cov hnub qub nyob nruab ntug saud mas luag hais tias trillion zillion lub hnub qub xwb. Cov hnub qub saum nruab ntug tseem coob dua cov xob zeb nram tej ntug dej. Es Vaj Lug Kub hais tias lub hnub lub hli tej hnub qub saud yog peb tus huab tais ntuj, peb tus Vajtswv no yog tus tsim. Tab sis Vajtswv tsim lub earth ntawm no specifically rau peb. Rau Vajtswv tsim txhua yam tag mas Vajtswv tsim peb noob neej kom muaj moj yam muaj yam ntxwv zoo li Vajtswv. Mas peb thiaj muaj txoj kev hlub, peb thiaj muaj qhov intelligence, peb thiaj paub ua qhov zoo thiab nyiam qhov zoo, vim Vajtswv tsim peb zoo li Vajtswv mas lub earth ntawm no Vajtswv tsim rau peb. Txawm yog 71% yog dej los peb tseem muaj 29% yog av, mas lub ntiaj teb no yeej loj thiab dav kawg rau peb sawv daws. Nyob hauv lub ntiaj teb tam sim no muaj kwv lam li 193 lub countries uas zwm rau UN, uas ntau lub no peb mus tsis tau txog, thiab ntau lub teb chaws no vam meej tshaj teb chaws Amelikas. Coob leej ntau tus mus txog ntau lub tshav nyob hoom rau sab Middle East, lawv cov teb chaws ua qhov roj, muaj qhov roj lawv nplua nplua nuj ntawd, lawv cov tshav nyob hoom mas thiaj zoo li yog tiam no. Koj rov los txog Amelikas cov tshav nyob hoom mas zoo li third world cov tshav nyob hoom lawm xwb. Zoo li ntau lub teb chaws luag vam meej tshaj peb, hais txog technology, hais txog txhua yam, lawv ua peb ntej tag nrho. Ces yog li no, lub ntiaj teb no Vajtswv tsim rau peb retire lawm, take time to visit lub ntiaj teb no, saib yam uas noob neej rhawv es vam meej tuaj, saib tej natural beauties uas Vajtswv tau tsim. Vajtswv tsim lub ntiaj teb no rau peb ntag. Yog li no yeej meem enjoy lub ntiaj teb uas Vajtswv tau tsim no, siv yus tej nyiaj txiag thaum yus tseem ciaj no. Rau qhov ua li Vaj Ntxwv Xalumoos hais, yog koj tsis siv ces thaum yus tuag lawm ces tej nyiaj txiag ntawd Vajtswv muab rau lwm tus siv lawm. Yog no yeej meem enjoy, yeej meem ncig lub ntiaj teb. Phase thib ob yog experience the loss. Nyob rau Chiv Keeb mas tau qhia peb hais tias right after Vajtswv tsim Adam xwb mas Vajtswv twb kom Adam mus take care lub vaj Eden lawm. Ces Vajtswv tsim rau cov tsiaj ces Vajtswv kom Adam yuav tsum mus tis npe rau cov tsiaj huv tib si. No ces ob qho hauj lwm uas Vajtswv cob rau Adas ua no mas ua ntej poob kev txhaum, ces thiaj ua rau peb to taub hais tias Vajtswv yeej tsim noob neej los ua hauj lwm, Vajtswv tsis tsim neeg los nyob dawb. Ces yog li no peb noob neej thiaj yuav tsum ua hauj lwm khwv noj khwv haus, khwv noj khwv hnav los mus rau tiam civilization no ces peb ua laj ua kam, peb ua factory, peb ua npaum li xav, peb ua nom ua tswv tswj teb kav chaw, ua tsheb ua nyoj hoom li ub li no ces vim yeej siv peb lub tswv yim thiab peb tej tes tej taw rau peb mus ua ces ua rau peb muaj koob muaj npe, peb become productive, tab sis ua rau peb build lub koob lub npe. Tus no hu ua president, tus tod hais tias nws yog tus owner, tus tod ub hais tias yog tus sales person. Tus ua yam twg los muaj ces ua rau peb muaj title, peb muaj npe. Kuv tsis yog Txawj Teev xwb tab sis kuv xib fwb Txawj Teev. Yog nej coob leej ntau tus nyob li Steve los tias yus yog ib tug mayor ces yus muaj lub title rau yus lub npe ntawd vim tes hauj lwm yus ua, yus ua dab tsi los xij, yus bring recognition los rau yus, ces yus muaj lub title, muaj lub npe, yus tau txais qhov honor, respect, yus tseem tau txais benefit thiab, tau nyiaj hli, tau tej retirement, tau tej health insurance los mus cover thaum muaj mob muaj nkeeg li ub li no. Txoj kev ua hauj lwm, txoj kev ua neej mas yus ua neej with purpose, zoo li muaj qab hau, yus build tau tej ntawd. Tab sis 2 years after retirement, cov no ploj tag, koj yog doctor kho mob los luag tsis hu koj mus kho mob lawm. Ua li ib tug tseem pheej nug tias, how do you know that you are old? Teb thiaj teb tias, you know that you are old when you know everything but no one asks you for anything. Ces yeej yog li ntawd, thaum twg koj thiaj paub tias koj laus lawm? Thaum koj laus lawm yog thaum tias koj yeej paub txhua yam, koj txawj koj ntse, koj khuab khuab, koj muaj experience ntau, tab sis laus lawm ces tsis muaj tus nug yus li na. Theem no yog theem, it is a loss. Zoo li yus cia li plam meej mom, plam txoj kev hwm, plam txoj kev saib taus, yus tej expertise uas yus ib txwm txawj. Doctor James Dobson hais tias thaum kawm college mas nws yog tus ntaus tennis, mas nws yeej tau ntau lub trophy coj los ev rau hauv lawv cov nyuag tsom iav uas lawv muab thaiv zoo zoo hauv lub university lub college ntawd. Tab sis yog hais tias tom qab uas yawg twb ho mus kawm tiav rau psychology, mus ua xib fwb thiab mus ua psychologist lawm, muaj ib tug phooj ywg mam xa yawg cov trophy tuaj. Ces yawg tias, ua cas koj muab xa tuaj? Tias, ua kuv pom lawv muab pov rau tom dumpster. Ces Doctor Dobson thiaj li hais li no, given enough time, all our trophies will be trashed by someone else. Peb rhawv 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 lub npe, peb niam khwv, peb niam nrov npe rau ub rau no, peb ua tau yam ub yam no zoo, tab sis tus los tom qab los muab tej ntawd pov tseg tag, tsis muaj qab hau dab tsi. Nim no yus retire lawm ces yus pom li ntawd tiag tiag. Ua cas thaum kuv nyob kuv rhawv tau yam ub yam no, nim no lawv muab rhuav tas, lawv twb tsis hais txog kuv lub npe li lawm. Ces theem no mas theem you feel a loss, txhua txhua yam koj ua ntawd cia li xuas tag ploj tag. Theem thib peb, get your feet wet again. Theem thib ob no ua rau yus muaj depression. Yus suav tias, yog li no khwv ciaj khwv tuag txawm tag no tsis muaj qab hau los, yog li ntawd mas yuav rov qab ua lwm yam os. Ces nyob hauv Nkauj tshooj 90 nqe 12 thiaj hais no, teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Hais tias Vajtswv, thov koj qhia peb saib peb yuav ua neej nyob pes tsawg xyoo, es kom peb thiaj li ntse, peb thiaj li ntse rau txoj kev ua neej. Muaj ib tug xib fwb Amelikas nws hais no, yog li ntawd mas yog koj yuav number your days no mas ua no, yog koj yog txiv neej, consider koj txiv, hais tias koj txiv tuag tau pes tsawg xyoo. Ces nyob li kuv txiv ne, kuv txiv tuag tau 84 xyoo. Qhov ntxiv mus ces nws hais tias yog koj healthy no ces ntxiv 3 xyoos rau koj txiv qhov, yog koj tsis healthy no ces minus 3 xyoos ntawm koj txiv thiab. Kuv niaj hnub noj tshuaj lawm thiab xwb ces kuv minus 3 xyoos, ces kuv tsuas expect nyob 81 xyoos xwb. Ces tam sim no ne koj muaj tsawg xyoo? Tam sim no kuv 69 xyoo lawm. Yog kuv yuav tuag npai 81 xyoo no ces kuv tshuav 12 xyoo neej nyob xwb. Yog teach us to number our days no ces ib qho ces ua li ntawd es kom yus thiaj zoo xav tias, es kuv tshuav 12 xyoo nyob xwb. Yog li ntawd mas 12 xyoo nyob no, what should I do? Es thaum kuv tuag lawm los zoo li tseem rhawv tau ib qho legacy rau lub ntiaj teb no. Fab Kis ib tug missionary sau li no, nws hais tias, I shall pass through this world but once. Any good, therefore, that I can do or any kindness I can show to any human being, let me do it now. Let me not defer it or neglect it, for I shall not pass this way again. Yeej yog li ntawd hais tias kuv tsuas los txoj kev no ib zaug xwb, kuv yuav tsis rov qab los dua lawm. Yog tshuav ib yam dab tsi uas kuv yuav pab noob neej, kuv yuav pab leej twg, cia kuv cia li pab zaum no, rau qhov kuv yuav tsis taug txoj kev no ib zaug ntxiv lawm. Vajtswv tsuas pub peb los lub ntiaj teb no ib zaug xwb, peb yuav tsis los lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Yog yus suav caij xyuav nyoog tias ntshe yuav nyob tsis ntev lawm, kom yus tig los mus ua zoo rau lwm leej lwm tus, ua zoo rau cov nyob pib ntawm yus tsev neeg mus ntag. Tus txiv los hlub tus niam, tus niam los hlub tus txiv, niam txiv los hlub tej me nyuam, me nyuam los hlub tej niam tej txiv, rau qhov peb paub hais tias peb yuav tsis los txoj kev no ib zaug lawm. Mas luag hais tias get your feet wet again, yog qhov tias yus los mus xam caij xam nyoog li no lawm ces yus tshuav caij tshuav nyoog nyob npaum li cas los ces yus ua hauj lwm pib tej yam, begin something new. Muaj ib tug txwj laug nws hais tias nws tsis nyiam qaib tshaj plaws, tab sis yawg retire yawg mus nyob rau South Carolina, yawg mus yug qaib thiab. Begin something new. Coob leej ntau tus peb tsis kheev ua YouTube, tab sis lawv hais tias koj retire na koj tsis ua tej ntawd koj muaj dab tsi ua mas no ces tej yam no yog you begin something new es kom yus muaj dab tsi ua es txhob dhuav dhuav, rau qhov yus nkag los rau theem depression lawm. Yog koj tsis ua tej yam uas ua rau koj kaj siab ces yus laj laj nyob. Dua li ntawd mas ib txhia mas return to work. Xyoo 2021 mas 25.8% ntawm cov retiree return to work. Ib qhov zoo thiab mas yog qhov tias yog koj fully retire lawm ces koj rov qab mus ua hauj lwm koj earn npaum li cas los xij peem nom tswv tsis txiav lawm. 25.8% return to work, tshwj xeeb yog peb cov retire tsis tau laus heev. Mas lawv ntseeg hais tias by the year 2030, cov uas retire lawm tab sis yuav rov qab mus ua hauj lwm yuav nce yuav 31.7%. Dhau mus ces yog yus yuav tau volunteer pab tej organization, pab tej koom haum, continue serve rau tej capacity ntawd. Muaj ntau zaus peb txawm mus sab laj tsis tau lawm nim no peb yeej sab laj online tau, yog Zoom xwb los peb yeej sab laj tau lawm. Es continue qhov involvement no, give to some kind of worthy projects, mission projects. Npaj tej lub tshawj nyob rau Los Tsuas teb pom, rau Nyab Laj teb pom, mus tshau qhov dej rau tej lub zos uas luag tsis muaj dej pom, sponsor tej yam project uas ob peb phav mus rau 10 phav xwb ua tau tej beautiful projects uas cawm tau neeg tsheej pua tsheej phav leej, tsis yog cov Christian xwb, cawm tau kiag lub zos ntawd uas cov tsis tau ntseeg Vajtswv huv tib si, in the name of Christ. Ua tej yam li no es kom yus txhob nkees nkees txhob dhuav dhuav, get your feet wet again. Thiab theem thib plaub, phase plaub uas yog phase xaus, expect the unexpected. Ecclesiastes tshooj 11 nqe 8 tau hais tias, however many years anyone may live, let them enjoy them all, but let them remember the days of darkness, for there will be many. Hais tias ib leej tib neeg yuav ua neej nyob pes tsawg xyoo los xij peem kom nws yeej meem txaus siab rau cov niaj cov xyoo ntawd, tab sis kom nws nco ntsoov hnub tsaus ntuj, rau qhov yuav muaj ntau hnub tsaus ntuj li ntawd. Thaum ub yus yuav nrog luag ncaws pob ntaus pob, yuav nrog luag sib tw khiav, yuav ua ib yam dab tsi yus tsis tos leej twg tsis ntshaw leej twg. Nim no ua cas yus los txog rau theem uas cannot be reversed, cia li thim tsis tau lawm, zoo li hnub tsaus ntuj cia li los txog yus. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 21 nqe 18, Vaj Yexus hais li no rau Petus, truly I say to you, when you were young, you used to dress yourself and walk wherever you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands, and another will dress you and carry you where you do not want to go. Yauhas hais tias qhov Vaj Yexus hais no mas Vaj Yexus hais txog Peter yav tom ntej yuav raug ntaus raug khi raug cab mus li ub li no. Tab sis mas qhov Vaj Yexus hais no, in reality rau txoj kev ua neej yeej yog li yog. Thaum peb tseem hluas ces peb yuav mus qhov twg peb mus peb, peb yuav noj yuav haus yuav ua dab tsi peb ua peb. Tab sis thaum koj laus tuaj lawm ces yus yuav hnav tsoos tsho xwb, yus twb xyab tsis tau tes muaj looj yus lub tsho lawm, es lwm leej lwm tus muab tsho rau yus hnav, yuav muab ris rau yus hnav lawm, rau qhov thaum ntawd yus laus dhau yus pab tsis tau yus lawm. Peb txhua tus yeej yuav mus rau qhov ntawd. Peb coob leej ntau tus pheej mus ua exercise kom nyob ntev, tab sis koj saib cov laus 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 uas tsis tuag li es tsis muaj tus tu li lawm es nws txom nyem npaum li ntawd ces yuav xav tias, u, koj niam lawv yog li yeej pais sai thaum tseem hluas tiag lauj. Rau qhov thaum koj txom nyem theem qhab ntawd ces hnub tsaus ntuj los txog tiag lauj. Tej me nyuam yuav zov koj los lawv yuav tsum mus ua laj ua kam, lawv yuav them lawv tej nuj tej nqis, lawv tsis muaj sij hawm los zov koj lawm. Lawv tsis zov yus, muab yus pov rau tom nursing home no los cov nursing home feem ntau lawv tsuas ua yuav nyiaj xwb, lawv yeej tsis tu yus zoo. Ces yus mus nyob tom nursing home lawv yuav txom nyem npaum ntawd, nyob hauv tsev los tsis muaj tej me tub me nyuam tu yus, tsis tuag li thiab, se nqaij se tawv tag, tshuav pob txha xwb los tuag tsis tau li. Tej thaum no no ces laj ua neej kawg tiag, thaum ntawd ces hnub tsaus ntuj tuaj txog thiab yuav muaj ntau hnub tsaus ntuj li ntawd. Ntau xyoo tag los mas muaj ib zaj niag movie hu ua Trading Places. Peb yeej trading places tiag, los txog theem no ces cov me nyuam uas thaum ub peb tu liab ntsha tsuas da quav da zis los peb tu xwb, Nim no peb ho laus tsis tau lawm ces cov me nyuam ho yog cov tu peb, cia li sib hloov chaw lawm. Ces thaum ub mas yus nthe nthe tej me nyuam kom txhob txhob txhoj puab, nim no yus laus tuaj ces me nyuam nthe yus kawg li thiab tiag. Cuag nkaus li yus ruam ruam, cuag nkaus li yus tsis paub dab tsi, muab yus nthe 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 yus vwm tas li thiab. Ces zoo li peb yeej sib pauv chaw, trading places, es Hmoob thiaj pheej hais tias 9 hnub tsha, 10 hnub tsha los muaj ib hnub yuav los nag. Txhais tau tias koj txawm muaj 10 hnub zoo los tej zaum yuav muaj ib hnub phem os, hnub tsaus ntuj yuav los na. Es kom koj expect the unexpected. Hmoob pheej thiaj siv lo lus tias tshav ntuj tim ub los nag tim no. Es muaj ntau zaus puas yog li yom? Koj saib luag tej laus laus ua cas luag noj qab nyob zoo, mus qhov twg luag tseem luag ntxhi, tab sis yus laus tuaj ua cas yus nyob laub lawm xwb, yus mus tsis tau qhov twg. Ua cas koj saib luag mas luag retire mas luag muaj nyiaj siv, ya nyob hoom luag tseem ya first class, yus mas ya cov economy lawv muab tso pob nram qab thiab muab tso rau qhov niag chaw ti li ti xwb. Yog ua cas luag lub neej zoo yus lub pheej tsis zoo, ua cas zoo li tshav ntuj tim ub pheej los nag tim no. Hmoob muaj tej lus hais ntawd yog vim Hmoob yeej go through ntau yam li ntawd tiag. Txawm li ntawd los peb yog tus ntseeg Vajtswv lawm. Yauhas tshooj 14 nqe 18 Vaj Yexus promise li no: I will not leave you as orphans, I will come to you. Thaum peb muaj kev txom nyem kev quaj ntsuag, thaum peb mus txog rau theem hnub tsaus ntuj ntau ntau no los Vajtswv yuav provide ib tug los mus pab yus, los mus cawm yus. Tej me tub me nyuam tej tus yuav zoo siab yuav tawm hauj lwm los pab yus thiab. Es cov me nyuam nej los nco txog peb cov laus thiab yom. Cov laus lawv tu tu peb thaum peb me nyuam yaus. Ib tug qhov statistic hais tias koj tu ib tug me nyuam thaum yug mus txog thaum nws 18 xyoo yog tag 300 phav dollar, es koj niam koj txiv tu koj npaum li cas. Ces nim no niam txiv ho laus lawm, niam txiv yuav tsis tau, yuav muab tsoos tsho rau hnav lawm yuav yog yus tej me tub me nyuam muab tsoos muab tsho rau hnav, yuav da dej lawm yuav yog yus mus pab muab da dej no los kom koj xav txog tias it is a time to pay back. Niam thiab txiv tu tu yus puag thaum hluas los puag thaum yau los, es nim no niam thiab txiv yuav tsis tau lawm ces it is your time to provide qhov need rau lawv. Vajtswv txhob txwm tsim peb los serve tib neeg li ntawd, es kom nej cov me nyuam los thaum niam txiv los txog rau theem no lawm, yeej meem hlub thiab pab yus niam yus txiv li pab tau. Kuv rov qab summarize, theem ib ces yog take vacation, tseem khov tseem tau ces yeej meem ncig teb ncig chaw saib lub ntuj ntawm lub ntiaj teb ntawm no Vajtswv tsim. Theem thib ob ces nco ntsoov hais tias koj yuav experience qhov loss, koj lub meej mom, koj qhov uas luag fwm luag saib tau, qhov ntawd yuav poob lawm rau qhov koj retire lawm ces lwm leej lwm tus los hloov koj chaw lawm ces tej yam uas koj ua tau zoo ces tsuas muaj ploj zuj zus lawm xwb, mas koj yuav experience qhov loss ntawd. Qhov thib peb yog get your feet wet again, yuav tsum rov qab ua tej yam es ua rau yus kaj siab ua neej nyob, tsis txhob zoo rooj xa loos nkaus xwb, ua rooj xa loos ntuag tas li ntawd xwb ces yus haj yuav muaj mob dua. Qhov thib plaub yog expect the unexpected, kom yus npaj hais tias nyob tsam yam uas yus tsis ntshaw ho los txog, nyob tsam hnub phem ho tuaj txog, cas kuv tiv tsis tau. Es luag hais tias yog koj xav qhov phem tshaj plaws no ces thaum qhov phem ntawd tshwm los koj tiv tau dua. Ho koj never xav txog qhov phem li, koj pheej xav txog qhov zoo xwb, qhov phem cia li tshwm sim no ces yus cia li tua yus tus kheej, rau qhov yus tsis kheev xav txog tias nyob tsam phem npaum no. Tab sis koj twb xub xav ua ntej lawm hais tias what if qhov phem npaum no tshwm sim rau kuv no, how can I survive? Yog koj twb prepare koj lub hlwb li ntawd lawm es mus txog rau theem no no ces yus thiaj tsis tua yus tus kheej. Thov Vajtswv pab peb, yog peb retire ces peb go through plaub theem no huv tib si, es nco ntsoov hais tias txawm yog nyuaj npaum li ntawd los Vajtswv yeej tseem nrog yus. Thaum kuv yawm txiv nws laus laus tuaj muaj muaj mob thiab ho muaj stroke thiab, mus txog thaum twg ces yawm txiv quaj li quaj xwb. Kuv thiaj hais yawm txiv tias txiv, koj txhob xav txog tam sim no xwb mas, hais tias koj pom tej me tub me nyuam, koj pom sawv daws khiav vig vig voog voog, sawv daws khov khwb kho rau ub rau no, cas koj zuav zaws li ko, koj xav no yog koj quaj tas li xwb mas. Tab sis koj xav txog thaum koj yog phab ej na, thaum nyob Looj Ceeb es nej yog nom yog tswv na, thaum ntawd nej yog phab ej rau peb cov Hmoob na, thaum ntawd yog nej qhov prime time na, nej yog cov ntse, nej yog cov tswj teb kav chaw, Hmoob nruab ntuj yog nej yog cov tsav na. Ces yog li no, yus twb experience the best lawm, ces chim no yus los txog rau theem no los txhob tu tu siab, txhob quaj quaj, think back rau yam thaum ub uas yus yog phab ej rau theem uas yus zoo. Ces tib yam li ntawd rau peb sawv daws xav txog tias thaum kuv hluas ces yeej phab ej rau Hmoob thiab lauj, yeej haib thiab lauj, es nim no laus li no ho zoo li no no los txhua tus rau tib txhais khau, es kuv los txog rau theem no lawm ces kuv yuav tsum tiv kom tau, lwm tus twb tiv tau kuv yeej tiv tau, thiab kuv muaj Vajtswv es kuv tus Vajtswv yuav pab kuv.